Servisu apoiu diagnóstiku no terapéutiku enkoraja sidadaun hotu atu halo check-up ba nia saúde, hodi halo prevensaun sedu. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, hateten, problema ne'ebé sempre akontese iha fasilidade saúde iha Timor-Leste, ne'ebé família pasiente alega katak mosu má prátika iha fasilidade saúde, tanba pasiente sira bá ho kondisaun di'ak, maibé to'o iha ospitál nia rezultadu ikus la hatudu sinál pozitivu ruma, maibé sai grave liután no halo pasiente sira balun lakon vida. Ho problema hirak-ne'e, Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku enkoraja populasaun ka sidadaun hotu tenke check-up ba saúde regulár no labele halo check-up de'it iha tempu ne'ebé saúde iha kondisaun grave. Ita maioria dala ruma ita servisu de'it, mas ita haluha tiha ita-nia check-up. Ita iha ne'e unidade medical check-up. Medical check-up, mai hasai fulan tolu-tolu, fulan neen, mai hasai ita-nia raan atu hatene ita-nia kolesterol, asam urat, trigliséride, sira-ne'e level ne'e to'o iha ne'ebé. Tanba ita kuaze idade 40 ba leten ona ne'e, 50 ba leten ona ne'e, metabolic disorder ne'e bele akontese kualkér fatin. Tanba ita-nia lifestyle ne'e, ita-nia estilu de vida ne'e, kuandu semakin ita-nia estilu de vida ladún han saudavel, ladún ezersísiu regulár, stress, fatór stress tan bele provoka sudden cardiac arrest, ema dala ruma mate derrepente, derrepente, ida-ne'e fatór sira mak kontribui. Ne'ebé alerta nafatin ba ita hotu atu mai halo regular check-up atu ita hatene ita-nia saúde. La'ós moras mak mai, mas check-up mós para hatene tuir atu ita halo detesaun sedu i halo prevensaun di'ak liu. Ida-ne'e mós kontribui. Tanba dala ruma balu tensaun la hatene, mai kuandu ita deteta ona ita-nia tensaun kan ita ai-moruk, ai-moruk, tensaun kontrola, evita atakasaun fuan, stroke, ne'e di'ak liu. Ita-nia esperansa de vida sei naruk. Nia rekizitu mós halo lembra. Mai de'it, mai de'it, tanba ita-nia lei ne'e kan hatete katak sidadaun hotu-hotu iha livre asesu ba fasilidade saúde. Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 57, garante sidadaun hotu nia direitu atu asesu ba saúde, asisténsia médika sanitária, no mós devér atu defende no promove direitu ne'e. Estadu hala'o no harii Servisu Nasionál Saúde Universál ba ema hotu-hotu tuir nia kbiit, gratuita ka la selu tuir lei haruka, no Servisu Saúde Nasionál tenke iha fatin barak, labele hamutuk de'it iha fatin ida atu ema hotu-hotu bele halo parte. Tito Silva, Santina Jesus, GMN.